Train-o ada docche. Hello, guys. Mudi jagagan olode Majire Jatire Rajye gorot jer ami. Tomare se jaga ami tomare siyen aro degebatte. Eje hintu baluk dur age ami. Hintu thik se duro. Ama iyegan. Ei ami ama alphaloni hanagan tolle tolle se gocche di. Tolle tolle oye amar. Te helle re to moto majjone mo dibe. Te honne temmang guri. Te temmang gotte gotte mui honge obo. Te botti guribonge ai. Botti gotte gotte. Te temmangan amar complete oye. Complete oye te ecche ami benjina lotte de. To ei moto majjone dijon agon. Te aro ama mujungedi aro jadon tara. Mile tinjon jadon. Te aro morot. Bari no jer ami manuj. Manuj ole bana siyot tinjon agon. Siyot sejjon, iyot tinjon, pajjon. Senotte. Jai hok, ecche first time bojoro madat ekko Chakma traditional alphaloni. Baccha do jo pala bola, pala bola sibe. Changma hone hone se hoda huri no paron. Senotte baccha amar se pala bola Changma. Mo video bo judi degode oi, gom pele, monot pole, dol pele, subscribe, like, comment, share guri diba. Jemon nahi tumi judi seni guri di aro te mui aro toma idu dol dol video loi dega dimmi. Ami ikkunu sora anot lungibongoi. Finally, somajje lok ami ecche sorat lamilongi. Ei ama matri soragan so. Ui manuchun jadon. Finally, somajje lok ami ikkunu Borpada lungilongi. Ami ikko adi robol. Lare guri jabonge ai. Bej dunguri dunguri adile du. Logode gami lung. Logode gam buji buji jebelloi. Ei ami jette pottan tomare ekka degam. Pottan. Pottan ni bole o jalo ingile. Ei pottan hitachi habi nilode. Heye mile hone putting gulo sinone Bhogoban. Baccho putting gulo anne mile bej bile putting gulo anne. Ei hobi nai o jinikken. Ekkore hajan ran ran udi jibo degongotte. Thokke bolo. Hello. Hello. Dego amare ami jette. Aro dibe bajir o mili ekko ejon mo pije pije. Sibe ole amar madam mu. Abada guri first time alphaloni hana goi Bhogoban. Nogole jor udibo tai mor. Tare guri ejo somajje lok. Bol guri boje duguri duguri ele. Tare guri ebade. Bol guri, bol bojje goi, logode, hatte hatte. Guri jabo hijeni ar. Ene ekbar ono jani sidu. Sobo no pang guri je. Finally, somajje lok ete ekkan. Nejo bhai nei ar. Ami lungi galloi. Finally, somajje lok. Ikkunu ami lungibongoi. Ami je jaganot alphaloni palebongoi. Ecche adi khali bar chesta gori. Guys, everyone. Hello. Ecche de, ecche de ami. Iyo muris gaj degong de, sindi de. Oh, sindi sare sare, oh, bas. Hello, somajje lok, finally ami ekko bhat hebong. Bhat hoda bacchon, ami ekkune hebong bhat. Bekkune thalot hadon. Hintu mui padat hebangor, padat, pada bhat mui sob pange senellai. Ei je mo bhat talo, sai. Hi? Siyot tho. Iye ole iye alu loi fishery maj rannye de. 2 kg sara de de ami. Oi, mui challo rago sindi. Arame. Mui pode pode lomme. Lala. Te iye olode alu loi piringo boda, Changma hodadi piringo boda ho, Bangladi nirotolola. Nirola de. Nirola de. Enga nirotolola no, nirola honne. Oi, oi, nirola. Ei ye, so. Hon. Siyot to mulo nirola. Hello. Oi, to tora egam, iye ban de na. Hey. Oi. Gobar gat oi ban. Oi, oi. Te iben olode mamara loi, hi honne? Nirola. Hi honne mamara loi iben hi de? Mamara. Ojon sak, ojon sak noi, hi de? Buji. Buji, buji. Buji. Buji ona. Oi. Iyen ole buji noi, buji. Ei ye. Oi. Larai guri heye bujjo, somajje lok. Ei de sela. Larai guri hebade ai. Ai, ai. Nola jaiyo. Abada guri echu. De, ekka bej pelo na, bej homo mui de. Ei, te aro hobe na ala? Iyot age, iye. Iyot age hi honne? Hi honne iben? Alu sak. Te iben olode muris. Ecche ami peda ding ding ojong hebong, gorot jabong go te payanot buji jabong goi. Patturu turu. Iben olode iye alu loi fishery maj ranney. Te mamara, te nirotolola loi alu. Te aro iye muris. Ei ye. Finally, somajje lok, ami ekko batte pureyei. Te batte pure pore ami beledi borot te ada duribonge ai. Te ekko batte pure pore ami olor olor guri thebonge ai. Te ami batte pure lok, jo helong do ene. Jo jittur pacche, jittur sokti urle, sittur ami jo enjoy gocche ami ecche. Pal pal onibot. Aro next year-ot ittu bej ami chesta guribo. Jeben nahi bor guri ekko somajje une 20-30 jon milinei hei pari para. Mui tomare ekkunu batte pure long ikkunu baredi tomare ekkena degangoi. Hagol, hagol, sa dhup. Jade juro de ebong. Ikkunu baredi view bo tomare degebatte. Debabo hala hala gocchegoi. Ja aja gorong bele joranibo. Se gom obo amatten joranile. Gom ba ama jum sap. Hoto dol mattiri sora jum sabo view bo. Ekdom puro poran baji dai dele. Ei ye udon. Indi ei pottan undi jo bor no lagibo. 2 bojor, 1.5 bojor dhorong jo gari adibo ei pottan undi. Iyen goda haba obo jeredi gurinei. Te ama mattiri sora bridge-o jo banibak, este bojor senekke lagibo banne. Senotte bridge-o banile sekkene gari ada duribo iben. Iyen agede elo puroni amolot ei pottan undi gari adi. Guys, so komile logo jao. Miss Kobina Chakma. Monan godonne hona poran bangi suri. Finally, somajje lok, ami ikkunu gorot firi jele obo. Okto ecche 3ta bajje, senelai gorot jebar somoy ecche, ami gorot firi loi obo. Hello, larai guri ejo. Finally, guys, so. How are you? Te ecche al palo dibo henjan pelle? Gom lagile do. Te gome dale bhat hocche to. Te pep pocche to. Ai, indi ringi jana u. Began maje do na. Te aju hudu ecche tui? Iyen to goran nai aju. Ase hudu na jatte. Oi, oi, oi. Oi. Te ecche al palo dibo ni henjan lagilo? Gom lagilo mor. Oh, te bado ekko thik se guri hiyong ecche. Te thonani gom lakke na no gom lage? Thonani ekdom sot oye ecche. Oh. Ba chune ekdom sot guri jai no. Oh, ar jai hok, aro next year aro gome dale habong ai. Iye guribong ai. Oi, oi. Mui aro next time ot ebar sang. Aro sekkene ebong mui. Buddho sugra ele bekkunore. Oi, oi. Be bekkunore hojoli telo. Patturu turu. Ama video bo jodi gom lage de thaide oi mukke, jodi dol pele, gom pele, like, comment, share and subscribe guri do. Tumi jodi more jodi subscribe oi seni jodi bolabol guri aro de ami aro tomadu dol dol video loi dega om. Ei hoda anone mui tomadu ecche video bo ses gurilung, patturu turu bekku gom thakko.